اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد. إن الحمد. والنعمة. والنعمة. لك والملك. لك والملك. لا شريك لك. لا شريك لك. الله. On ma na idokon ihram, adong beberapa hal na sebelumna halal, nung marniat haram do baya hukumna. Songon i ma na sumbayang i, jadi ina, nung iangkat tangan on dot mengucapkan kalimat Allahu Akbar, takbiratul ihram, na halal sebelum iangkat tangan on menjadi haram do ma ia. Sebelum iangkat tangan on halal do nangkin bakwan. Jadi nung ibaen nangkin takbiratul ihram, haram ma bakwan ina, on ma pengharaman. Sebelum iangkat tangan on halal do nangkin inang goreng pisang sitabar. Te nung iangkat tangan on, haram ma goreng pisang sitabar. On ma maksudna. Kemudian nomor 2, olahraga tawaf. Baru kita jelaskan satu persatu. Kemudian nomor 3 sa'i. Kemudian nomor 4 olahraga nangkin tahallul. Kemudian nomor 5, anggo di mazhab Syafi'i, on ma golarna tertib, dalam artian harus sesuai dengan urutan, inda ipatola Imam Syafi'i, inda ipatola agamanta, nomor 3 ilaksanaon pertama kali, nomor 1 ilaksanaon i balakang, inda bisa do, inda sah. Na pertama, ai au ma masuk hita tu rukun umroh, on ma na margolar ihram. Berniat di tempat miqat. Tontu on tarlaksanaon hita setelah selesai ibadah demi ibadah, ziarah demi ziarah, na talaksanaon di kota Madinah Al-Munawwarah. Songon na nangkin disampeon ni gurunta Ustaz Alwi di au, bahwa marangkat hita sampe tu Jeddah, ngon Jeddah tu Madinah. Berarti memang na soni do tong hampir 80% pardalanan di travel na ro di Indonesia, Madinah do pajolo. On pe inda dong anjuran na on na tu Madinah hita pajolo ina. Secara khusus inda dong perintah, alak na marangkat tu tanah suci untuk melaksanakan ibadah umroh, Madinah pajolo. Inda dong soni perintah di agama ina. Tu Moka pe pajolo sah, sah sajo do. Cuman na untuk kesesuaian udara dan sebagai adab kita mengunjungi Rasulullah, makana so rata-rata travel mambaen tu kota Madinah Al-Munawwarah. Setelah beberapa hari tong hita di kota Madinah, adong na arba'in, salose arba'inna, salose ta menziarahi tempat-tempat bersejarah di kota Madinah, tontu marsiap ma hita on ai au ma on marangkat tu kota Moka, malaksanaon rukun umroh na pertama. Aha ma nangkin berniat di tempat miqat. Dan sebelum hita marangkat tu kota Makkah Al-Mukarramah, adong beberapa hal na porlu hita pasiap, on ma na margolar sunnah-sunnah ihram. Sunnat-sunnat sebelum hita mamakai ihram. Golarna dabo inang na on maribadah tu saluhutna sunnat on pe anggap ma soni wajib so lang tartinggalkon hita. Na maribadah mandok karejo tu soni, ngana na mangomo be. Makana na sunnat pe anggap ma soni na wajib manurutta ina. So makuat hita mangalaksanaonna. Mandok dabo hita baen na sunnah i, ah, na sunnah do tong. Nangkon pe terlaksana te na sah umroh niba. Te sunnah i tong manurutta dabo ayah biasona, na idokon na sunnah on berpahala mengerjakannya, tidak berdosa meninggalkannya. On do na itatanom di ate-atenta. Anggo olat ni i ma inang pengertianta tentang sunnah, on ma so marosok hita mangkarejohon na sunnah. Jadi aha do sebenarna na sunnah on? Berpahala mengerjakannya, tidak berdosa meninggalkannya, tapi rugi. Angkon nda dong do rugina inang. Inda memang mardosa, tai marugi molo inda ikarejohon. Makana golarna sunnah-sunnah ihram on, tontu on angkon na samo-samo hita jago dohot hita laksanaon sebelum marangkat hita tu kota Makkah Al-Mukarramah. Aha ma na pertama ina, sudena rukun sunnat-sunnat ihram on hita laksanaon sebelum ipakeon kain ihram on ina. Golarna pe sunnat ihram. Nah, berarti pelaksanaanna sebelum kita pake kain ihram. Aha ma na pertama, golarna solat, mandi sunnat ihram ina. Maridi sunnat ihram, niatna nawaitul ghuslal ihram lillahi ta'ala. Sengaja aku mandi sunnat ihram karena Allah Ta'ala. Songon dia carana amang, sarupo songon na mandi janabah. Ini artinya secara ringkas, ina. Mandi seperti biasa, seperti mandi hadas besar, alirkan air ke seluruh anggota tubuh, Maka dengan niat mandi sunat ihram, kita telah melaksanakan sunnah yang pertama. Kemudian yang kedua, adong dope sunnah ni nang manggunting kuku, golar ni nang manggunting sasilon saro-saro itana. Aha do nang kegunaan ni on, aso disunnahkon? Harana da bo ayah umak, nung salose naron tartalon nian naron malaksanahon ibadah umroh, on ma di tempat mikot na margolar Zulhulaifah atau Masjid Bir Ali, na bahatan on inang godaanna, na bahatan on setanna. Na songon manggoma pe manggoma me, na so ujung gumatal pe gumatal me. On ma na so isunnahkon di dalam agamanta igunting sasilon on, inang. Harana mula lanjang sasilon on ibaen manggoma, mula na obuk ma na igomai, dia so na ra sangkot. On ma so iela on, inang. Manjago on i bo, jabat naron sangkot, madabu obuk on, mela obuk on, maka adong di ita na ianjurkon, on ma golarna mambayar dam. Mambayar dam, ya. Koyok sada ame, on ma permasalahan. Kemudian, nung ma maridi nangkin inang manggunting sasilon, kemudian ada pe sunnah berikutna, merapikan segala macam rambut yang ada di anggota tubuh kita yang tidak ada anjurannya untuk kita jabat. Aha maksudni? Kumis mulai talak lae. Mohon maaf, bulu ketiak, kidip. Segala macam rambut yang tidak ada anjurannya untuk kita jabat. Mohon maaf ya, mula alak lae, mula na bahat do nangkin bulu paabong nangkin di patna i, i pe sunnah do ayah hukumna, ita paias, inda ingkon na icukur ayah, iparapi. Dalam artian manjago on, maminimalisir, ulang tarjadi naron adong penggarukan, kemudian gugur nangkin obuk on, sehingga kita dikenakan hukuman membayar dam. On be. Ya, anggo janggut tontu, anggo na model-model on be ya janggutna, inda porlu ipaias on. Songon ma soni. Harana adong anjuranna on ita jabat. Jadi, on ma nomor tolu. Kemudian, nomor opat. Di mazhab Syafi'i, ison disunnahkon dope ita inang memakai wangi-wangian ala kadarna. Ulang ma bahat bulu sian to. Aso, maksud ni wangi-wangian on, da bo inang, inda ingkon na parfum ita pake so idokon wangi-wangian. Mohon maaf ya, Rexona. Adong do tong alak on mula inda mar-Rexona, na bawang do inang. Bawang. Jadi manghindarkon on ma da ulang jabat mamudoratkon kita tu alak na lain, makana ita pake ma nangkin na inan, tardokon ma on nangkin wangi-wangian, on les sunnah do on hukumna. Sekedarna saja, ulang tong marlobbian jabat. Kemudian, nung ita laksanaon na opat mocom on ina, biasona dibimbing mutawif ma ita, petugas pembimbing ni sanun, masuk ma ita nangkin nung ikontrol nangkin sudena koper on, masuk ma ita tu bis, dohot tujuan marangkat nangkin on ma tu sada masojid, tempat mikot na ujung na jolo Nabinta marmikot di sanun sabahat dua kali, on ma golarna Masjid Bir Ali atau Masjid Dzulhulaifah. Dua kali na jolo ayah umak Nabinta marmikot dison. Makana ulang kita mocom-mocom on tempat-tempat mikotta on, na jolo nandung marnoli-noli do idege Nabinta. Tano na idege ni Nabinta i ma nangkin ita dege dung tolap kita tu sanun. Jadi mulia dope ayah umak. Makana, on ma, so dung marangkat kita, tolap nangkin tu Masjid Bir Ali, tempat mikot ni Nabinta dua kali, na pertama na jolo Nabi mikot dison di taon 6 Hijriah, kemudian na paduahon di taon 10 Hijriah Nabi marmikot di tempat on, ison pe ita tongkin nai marmikot, nung tolap ayah umak tu tempat on, baru biasana dibimbing ustad on ma ita, atau dipaingot ma ita untuk melaksanakan solat sunat ihram dua rakaat. Solat sunat ihram dua rakaat di Masjid Bir Ali. On ma ia na ita laksanaon dison di bagasan ni masojid on, nangkon kita inang dotdotan mula na adong pe jamaah na lain na mambuat batu. Adong do da inang masojid jamaah on. Sempat ko dia dope mambuat batu kenang-kenangan dohot obaron nia tu Indonesia. Kemudian na mambuat aha dope sagala mocom kurma, apalagi songon dompak mardalan kurma inang di sanun, ulang be cubo-cubo iba buat-buat kurma be. Pokokna salose sumbayang inang, ijia na idokon ni ustad i nangkin markumpul, maka mulak ma tu tempat i inang markumpul. Biasana adong sesi foto bersama golarna inang. Sebagai kenang-kenangan di ita di tempat on, arana kan na mulak ita tuson padua kalina be. On ma hita sakali on dison nga na unok di tempat on. Na unok na me tongkin nai inang sajom disi, paling unok me sajom disi. Nangkan barangkat ma hita tu kota Makkah Al-Mukarramah, inda angkan kembali tu kota Madinah, kecuali di lain hari inang mandaftar hita mulak tu Ustad Alwi, baru ioban na mulak tu sadun padua kali. Maka dison ma hita inang marniat, niat na tongkin nai, dibimbing ni Ustad i do inang, nangkon labi-labi. Inda na dong inang anjuran na angkon na dapot di luar kepala, so sah umroh niba, inda. Doa ni tawaf i pe inang nangkon labi-labi. Deba da muna bahatan sipaingot ni tobang-tobang na jolo di alak na hot marangkat sannari inang, angkon na iapil do ning ia. Adong dope non na mocom na ayah umak di dia, sipaingot ni tobang-tobang on di kampung. Ketika tawaf ning ia inang, ketika tawaf, angkon na ibaen do ning ia ison aha, bolang karet pitu. Salose saputaran pindahkon sada tuson. Salose paduana pindahkon nomor 2 tuson. Salose patoluna pindahkon. Bo di putaran paopat na ia ro dongan nai mangecek, lupa ia mapindahkonna. Salose alak tawaf inda pe bana onom dope sada nai ison on ma buktina ni. Makana inda bisa, sipaingot-sipaingot na songon on, nangkon porlu itaubankon tu sadun. Intina i sadun, ma itugaskon Ustad Alwi do na jadi pembimbing nangkan mananggung jawabi ibadahta di sadun. I ma so dipaiut inang. Aha na isampeon nia, nga na dong i na so pade, na pade ma i sude. Makana, on ma nangkin dung sampe hita tu tempat mikot, marniat hita nangkin di sadun. Adong saotik na lupa au manyampeon. Sebelum marangkat hita inang tu tempat mikot, sebelum nangkin manaek hita tu bis, adong dope langa rupana porlu isampeon. Aha be inang, berkaitan tentang manjamak sumbayang. Harana biasona marangkat hita tong inang ngon kota Madinah, dung salose sumbayang zuhur do. Salose hita sumbayang, mulak hita tu hotel, makan siang, angkon na mangan be inang. Harana anggo inda mangan, inda dong dohot pembagian indahan be di bis. Imo karuma mangan na makan malam. Makana dung mangan, dung salose mangan, baru turun hita tu lobi, baru manaek tu bis. Jadi, di pardalanan naron inang inda dong be hita kesempatan sumbayang asar. Harana di Mesjid Bir Ali turanna, sebelum bahang asar, sebelum masuk waktu asar, na mardalan ma hita ngon Mesjid Bir Ali tu kota Moka. Jadi, inda dong be kesempatan inang, isi do masahatna, maka sumbayang ma hita inang di Mesjid Nabawi manjamak bola. Manjamak. Au pribadi do inang, manurutku anggo sapandapotku dohot na huparsiajari, ulang kosor, jamak do inang. Harana, so tola ia kosor, angkon mardalan jo di pardalanan, baru tola ia kosor. Anggo na so marangkat dope inang, na ulang kosor. Soni do hukumna anggo na huparsiajari dalam ilmu fikih. Jadi marimom ma hita sumbayang zuhur dohot imom Mesjid Nabawi, opat rakaat, kemudian dung salose salam, langsung ma hita inang jongjong mulak untuk sumbayang asar opat rakaat, golarna dijamak. Na manjamak sumbayang on inang adong syaratna. Aha ma syaratna? Inda tola inang adong ibadah na lain di antara kedua sholat yang kita jamak. I sadun na bo inang tongkin nai songon dia na barangkali na mandung dapot carito hita sebahagian atau na mandung kunjung marangkat, satiop salose sumbayang adong golarna sumbayang jenazah inang. Adong sumbayang jenazah. Satiop selesai sholat fardu, ada sholat jenazah. On dung iboto ho inang pahala ni sumbayang jenazah on, sering tong mangaji inang, ita tangion didokon guru i, maua ning guru i, man shalla ala janazatin falahu qiratun. Fa in syahida dafnaha falahu qiratani. Ise na ro manyumbayangkon jenazah dapot pahala ia saburung qirat. Sadia saqirat ya Rasulullah, mithlu Jabal Uhud ning Nabinta. Sagodang bukit Uhud. Ala baya tos ning tong baya rohangku nga ro tau sumbayang jenazah. Ulang be ning rohanta inang be disi be. Nu pokokna dung salose sumbayang zuhur, langsung ma jongjong sumbayang asar, anggo sakali on tinggalkon ma jolo sumbayang jenazah. Imo ka tongkin nai les na dong dope inang. On ma salah satu syaratna. Harana na bahatan inang na maninggal di kota Madinah Al Munawwarah khususna. Mulai tadi ginon presentasina aya, bahatan do alak na maninggal di kota Madinah dibanding di kota Makkah Al Mukarramah. Aso, harana secara khususna jolo jungada isampeon Nabinta, sunnah do hukumna da bo inang dung sampe hita tu kota Madinah. Tongkin nai di masjid sebelum tolap inang tu Madinah on bo, ipaingot ustad nai be, Bapak Ibu, ayah nami do tu umat nami sasudena, inda be na adong be, nangkan masuk be hita tu tanah haram kota Madinah. Harana inda sude nang kota Madinah on tanah Arab. Makana didok Nabinta na jolo, "Inna Ibrahim harrama Makkah wa inni harramtul Madinah." Na jolo na mambuat batasan tanah Arab di kota Makkah, Nabi Ibrahim. Di kota Madinah on, au mambuat batasanna, au mambaenna ning Nabinta. Makana laos masuk tongkin nai tu tanah Arab, ipaingot ustad nai, mutawif nai. Adope ayau ma, mari ma sama-sama ita baca doa masuk tanah haram Madinah. Allahumma inna hadha haramu rasul, faj'alhu wiqayatan minan nar wa amanatan minal azab wa su'il hisab. On ma doa ni nang ibimbing ustad i tongkin nai di dison. Makana, nung masuk tu tanah haram on, sunnah do hukumna i nang iniatkon diwafatkon Allah iba di tempat on di kota Madinah. Songon didok ni Nabinta na jolo di bagasan sada hadis, molo ning Rasulullah, "Man istata'a minkum an yamuta bil Madinah falyaf'al. Fa inna syafa'ati qaribun liman mata biha." Siapa saja di antara kalian yang mampu untuk wafat di kota Madinah, maka laksanakan. Karena sesungguhnya syafaatku itu sangat dekat bagi orang yang wafat di kota Madinah Al-Munawwarah, kata Rasulullah. Molo on ma inang so sunnah hukumna marniat, marniat do inang, inda bunuh diri. Sunnah hukumna marniat nung tolap hita tu kota Madinah, ya Allah, kalau memang di sini saya wafat, maka wafatkanlah saya di tempat yang mulia ini. Ternyata alhamdulillah dipangolu Tuhan, tapi alhamdulillah inang. Pas hita mulak dohot keluarga. Ternyata tong maninggal di kota Madinah inang, lebih alhamdulillah. Awa mudinang kampung tau, syafaat inang jaminanna. Maka alhamdulillah, adong da inang sude kejadian tahun 2014. Alak Afrika, alak Nigeria, ilompat ia mangalanja 14 inang tu toruan. Isampeon ustad nai rupa alak hadis ni Nabinta nangkinan, bahwasana sunnah hukumna maninggal, iniatkon maninggal di kota Madinah. Boi umpat ia inang di jalan. Mate. Mangalanja 14. Maka kemudian tu maragu ayah dohot umakku sasudena, kembali hita nangkin nung tolap tu tempat miqat, nung sampe tu tempat miqat on ayah umak, kemudian marniat ma hita nangkin, dibimbing ustad nai tongkin nai niatna, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, atau labbaik Allahumma umratan, sarupo do inang, na pondok nai pe jadi tabaen bisa, na lanjang nai pe jadi bisa, ita gabung dua-duana pe bisa. Au nga sa mulala baen dua-duana, baen dua-duana. Inda adong anjuran na angkon na sada ita baen. Bebas inang. Kemudian, nung jatuh ma niat on inang, on ma golarna takbiratul ihram. Pengharaman nangkin inang. Harana, umroh on dohot sumbayang tarsarupo. Mula di umroh inang adong golarna ihram, pengharaman. Mula di sumbayang adong golarna takbiratul ihram. Di umroh inang adong golarna tahallul. Aha do tahallul i? Penghalalan. Nung iharamkon nangkin di tempat miqat i, ai ihalalkon ma mulak dohot tahallul. On ma tahallul i artina penghalalan, manggunting obu. Di sumbayang pe adong tahallulna. Aha ma tahallulna? On ma salam. Assalamualaikum warahmatullah, tahallul pe golarna i inang di sumbayang. Maka nung salose hita marniat, berlaku ma larang-larangan on ayah umak. Adong beberapa macaman larangan on na khusus di hita alak lae, adong larangan on na terkhusus tu adaboru, adong larangan on inda adong kekhususanna, rap hona dua-duana. On ma larangan on. Aha ma na pertama, mula hita larangan tu alak lae ayah, inda be tola hita mamakai pakaian yang berjahit. Loko muda do tadi na. Ami do na alak lae, tidak boleh lagi memakai pakaian yang berjahit. Maksudna, pakaian yang berjahit on dalam ilmu fikih adalah pakaian utama. Hati-hati ya, on harus kita garis bawahi. Adalah pakaian utama. Adapun jam tangan na marjahit, tidak ada masalah. Adapun nangkin adong kacamata, ya, kacamata marjahit. Nah, iyo pe marjahit kacamata baen di Natal. Iyo, marumroh, tidak ada masalah. Kemudian adong tas nangkin na itasandak atau na ilehen nangkin oleh PT Andalus sebagai tempat ni barang-barang na merek nangkin. Ita marumroh tidak ada masalah. Na so tola i nangkin pakaian yang berjahit adalah pakaian utama. Aha do pakaian utama, baju, salaor, kaus, dan pakaian dalam. Salaor dalam. Na opat macam on do didokon pakaian utama. Adapun yang lainnya jam tangan itu pelengkap. Adapun kacamata itu pelengkap. Adapun tas selempang itu pelengkap. Maka boleh walaupun ada jahitannya. On ma na pertama di hita alak lae tidak boleh memakai pakaian yang berjahit. Kemudian yang kedua, tidak boleh lagi menutup kepala dengan apapun itu. Tidak boleh tutup. Badomo, na dodasna on, anggo on saatna memang ngana jabat ngali di kota Madinah. Tai na biasona di musim dingin, adong do alak on bawa. Bengalina, kain ihramna tong na pas do ulos. Disangka ia do ulos koda rupa Bengalina, iboto on itutup ia do tudu nia sudena. Maka inda pola. Maka on ma manjadi salah satu larangan na harus kita jago. Kemudian, na patoluna, inda be pola ita mamakai solop, sipatu na manutupi mata kaki. Maka ini harus kita perhatikan. Adapun nanti solop na marjait, tidak ada masalah. Itu pakaian pendeta. Jadi, on ma na khusus tu anak lae. Kemudian, na khusus tu adaboru, di hamu inang, umak, dua adong na khusus di hamu. Na pertama, inda tola hamu manutup wajah. Tidak boleh menutup wajah. Kecuali memang darurat. Aha maksudna? Ketika masih musim Covid, dianjurkan anggo inda marmasker, inda tola masuk tu masojid. Anggo inda marmasker, inda tola masuk tu mis. Maka masker penutup wajah tidak ada masalah. Karena memang sudah menjadi peraturan. Anggo inda ita laksanaon, inda bisa ita umroh, maka boleh. Ini pengecualian. Kemudian tidak boleh lagi menutup dua telapak tangan. Telapak na on, inang, on inda tola. Makana sebelum marangkat kita tongkinnai tu kota Madinah, au na paling utama husarankon khususna tu ibu-ibu, angkon adong do aro manset. Kemudian anak jilbab ni soni baru barang botoan ni rumah ini. Karena ulang sampe ni daun kota. Ulang sampe kaluar sada sajo do, marugi inang tongkinnai. Maka on ma na porlu ita jago, na khusus tu anak nai, na khusus tu adaboru. Kemudian na so adong kekhususan, na rap kona dua-duana. Angkon na rap ita jago on. Na pertama, tidak boleh lagi memakai wangi-wangian. Apapun yang itu yang ada bau wanginya, tidak boleh lagi kita sentuh. Selama kita dalam proses, dalam keadaan berihram, sampai kita tahalul. Bagian nangkin sabun, bagian nangkin Rexona, bagian yang lain yang ada bau wanginya, maka untuk sementara kita harus jaga, kita hindari do inang. Kemudian, aha dope na porlu ita jago, na so adong kekhususanna, anak lae dohot adaboru, tidak boleh lagi menggugurkan segala macam rambut yang ada di anggota tubuh kita. Boi abong ni tangan jadi, pat jadi, ulu jadi, kihit jadi, inda tola inang digugurhon dengan syarat disengaja. Anggo na so disangajo, inda maua. Ulang muse ita tongkinnai ma disangajo, kemudian ro ustad nai mambayar dam, inda, ulang pora ya. Syarat nangkin angkon disangajo. Mohon maaf, mula-mula inang songon adaboru tola tongkinnai tu Moka, tu hotel, kemudian buat marwudu, ibuka ma jilbab on, ra do on manombo, sada, dua, tolu, mangiut di jilbab i, na gugur sendiri, kan soni do tong. Apakah tergolong do on mambayar dam? Inda, nga disangajo on. Tentong anggo memang atas dasar na igaruk-garuk do nangkin ulu on. Sai anggo benggo on panggaruk nai, mangiut jabat gogok on, tandus jabat tolu helai, maka on dihukum ma ia mambayar dam. Inda mahimbar sanga jia sajo da nangkin, baik ia nangon pat, nangon tangan, nangon idung, nangon kihit, nangon ulu, maka dikenakan mambayar dam. Kemudian aha dope? Tidak boleh lagi menggunting kuku. Ison ma saatna inda tola be ita gunting be. Manombo ra do on dabo maua, maluak atau ona dege atau tarsipak batu nangkin di paradianan atau tarsipak batu di tempat mikot, kemudian les arbing-arbing mantong biaya. Batas langa iela ni hua de dabo manombo ngas-ngasan ilala na, inda tola be anggo dung jatuh nian. Kemudian aha dope, tidak boleh menikah dan menikahkan. Hati-hati, pala na sakamar do alak lae dohot adaboru, marsijagoan jolo. Untuk sementara marsipadolan. Tidak boleh lah, karena dikhawatirkan terjadi Telepon dah, lagi acara ya. Aktivitas suami istri. Nah, bahaya, abang. Karena anggo ita ya, adaboru ma tantangan terberat di ita, alak lae. Maka on ma so dianjurkan di dalam agama menikah dan menikahkan. Apakah itu saja yang dilarang? Inda, bah. Na berkaitan dohot adaboru on inda menikah dohot menikahkon saja. Berpandangan jorok terhadap perempuan, nafsu melihat perempuan, maka ini pun harus kita jaga karena akan berpengaruh terhadap ibadah dan kesempurnaan ibadah yang kita laksanakan. Karena mohon maaf ya, ina, ita da bolak lae na ya, apalagi di sadun na deges-deges adaboru nangon Turki nangon Iran sagalo mocom, manombo na hebatan, arana adaboru on do godaan terberat di ita alak lae. Manombo inda tabiakon, bope na ustad ia, memang adaboru do godaan terberat. Imana do on da boya marcarito saotik di Mompang Julu. Dung salose sumbayang asar, marjukjuk ma na di jolo di masojid on, adong sopol tong disi. Marjukjuk ma i masojid i sopo on, dohot beberapa jamaah na sumbayang asar. Sahinggo inda sadia olat maradian ma sada motor musafir, motor Innova, Kijang Innova. Kaluar ma on bagasan motor on, inda na tau tong na seksina anak boru. Pakeanna salaorna i Kijang Innova. Kemudian bajunya i bisa satik ma ia, tanganna pe ia. Alak na deges muse. Mangece pada salah satu jamaah na rap duduk on gabe. O, mani, anak ise ma dongan, astagfirullahalazim. Na sudia ma dongan tanggung jawab ni jolo ni Tuhan i be. Maksudna di dalam te harga ia, te sampe ma di sini dia. O, mana? Ima, ia memang di ita alak lah ya. O, pe kaluar kalimat istighfar na, te di sini gitu. Makana ada hormat tentang kira-kira kita. Makana on harus dijago untuk kita ditolak di kota Moka. Kemudian aha dope, tidak boleh menikah dan menikahkan nangkin. Kemudian adong ayat umak dicarito Allah di bagasan Al-Quran, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Bope kalimatna di dalam Al-Quran on fil hajj, ketika haji, maka anggo Imam Syafi'i les ipamasuki ia do on sebagai salah satu larangan bagi alak na malaksanahon ibadah umroh. Dalam artian aha do langa secara kesimpulan ayat on, jago na kaluar mon papanganon ayat umak. Ulang marbadai, ulang mangobar-obari, ulang pabada-badaon. Pokokna ijago, isaring jolo di sanombo, salamo ita dalam keadaan ihram seminimal-minimal. Ayah umak na uhormati. Dung tolap ma da ita, marangkat ma ita on Mesjid Bir Ali, salamo di pardalanan inda dong be na paling dianjurkon dohot disunnahkon di ita, melainkan memperbanyak membacakan talbiyah. On. Barangkali anggo ustad nai do tongkin na inang di motor on, na beteng na on satonga jom do tarbimbing ia umbaca talbiyah. Harana model-model au pe do mambimbing na disi abis de sorang ko ya. Jadi songon ia ma, dung salose bimbing ustad i, lanjutkon inang sada-sada on. Bope na iate-ate, marsuara do na so marsuara, pokoknya baca terus talbiyah sampe inang tarpodom. Di bagasan ni motor on, inda dong anjuran na ita inang angkon na marwudu, pala on kaluar, ma kaluar songon ia. Bagasan ni motor, inda dong anjuran. Deba dong kalau kondisi tahan-tahan ia songon ia. Inda apa. Na wajib ita dalam keadaan marwudu ketika tawaf ma inang, ketika tawaf. Bahkan ketika sa'i sajo pe, inda dianjurkon kita ma dalam keadaan berwudu. Tawaf ma inang. Mari na jolo tahun 2018 adong jamaah na oban inang di putaran sa'i na paonom na mangido izin ia tu au. Ustad mangido izin jadi, buat mau dia, Pak? Buat kaluar tu. Aso buat kaluar, buat buang angin. Hupakaluar ma i son, tengana ma uai batal pe wudu, anggo na sa'i on do, ngana harus dalam keadaan berwudu on i. Jana songon i do da, mulai putaran paduana ma ditahan-tahan. Putaran paonom na. Mamancit do da ya. 450 meter saputaran, opat putaran do tahan na, bayangkon ma i sama songon i na. Inda jadi masalah. Inda perlu pernah marwudu. Jadi dung tolap kita tu hotel inang, sude pantang larangan ihram on tetap angkon na ita jago. Dung tolap tu hotel, di masjid Sarun Nur, Nur Alam Nur do on. Iya, koda. Olo. Harana anggo inda mangan borngin kita, marangkat tawaf sa'i, kan lobah do fisik on. Olo, jadi ya. Apalagi model-model kita na marumur di ginjang di 60 taon. Jadi songon i do ma, dung salose ita mangan malam, makan malam, kemudian marangkat tu masoitan, biasona adong kalak tong na sumbayang di pardalanan, te anggo untuk saat on, inda be dianjurkon maradian di pardalanan, langsung do malak tu Moka. Jadi sumbayang maghrib dohot isana i Masjidil Haram do ma jamak takhir pola. Sebelum mamulai tawaf, sumbayang jolo pajolo inang sumbayang maghrib dohot isya jamak takhir, marimum marjamaah i jolo di Ka'bah on. Kemudian, na tawaf on masuk ma ita rukun umroh na paduana. Di rukun umroh na paduana on tawaf on, adong na porlu beberapa hal yang harus kita perhatikan. Na pertama, dung masuk kita tongkin nai ayah umak tu bagasan di masojid on, kemudian biasona sebelum sumbayang jamak takhir nangkin, pajolo do on kita dibimbing ustad on mangaligi Ka'bah sekaligus membaca doa melihat Ka'bah. Allahumma zid hadzal baita tasyrifan wa ta'ziman wa mahabatan, wa zid man syarrafahu wa 'azzamahu wa karramahu mimman hajjahu aw i'tamarahu tasyrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa birra. Ibimbing ustad nai ma tongkin nai doa na songon i nangkin, kemudian dung salose mardoa, pas salah satu tempat na paling mustajab, ayah. Salah satu tempat na paling mustajab untuk memanjatkan doa adalah ketika pandangan pertama melihat Ka'bah. Dung salose membaca doa maligi Ka'bah, ayah, maka pangido ma ison pangidoanmu na sanga. Te ulang modom tubu sian tong. Ulang ita muse paintion. Doron ulang be gari mambuka buku be. Na ponting-ponting nai ma gari. Deba dapot dong tu halak on, be tu di sinjelekinan do ma i buku sude. Aha ni pardokon ni masyarakat on na manjalangi on na mangalehen 2000 i amplop on, na itulis ma doana, pangidoanna 10. Na ijalangkon na pinanggi 2000. Anu do marangko jadi na masyarakat on nama. Jadi bahatan mantong gari ya sidokan iba dibanding pangidoan niba. On dua do sidokan iba, pangidoan niba 10. Bia ma sude. Makana panjatkon ma inang pangidoanmu na paling ponting dison, harana waktuna singkat na boi sumbayang dope ita. Nung salose sumbayang, na tuap on inang na pertama na porlu ita perhation, wajib dalam keadaan berwudu. Sesuai dot hadis ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa di Nabita, at-tawafu kas-shalah. Tawaf on sarupo dohot solat. Aha ni maksud ni sumbayang wajib dalam keadaan berwudu, tawaf pun demikian, wajib dalam keadaan berwudu. Kemudian sumbayang wajib dalam keadaan menutup aurat, tawaf pun wajib dalam keadaan menutup aurat. Makana tongkin nai ya, mangido mo, ita parhatian cara mamake kain ihram ke. Na bahatan do halak ito di pusat ihram nia, nida pusat nia, inda na sah tawaf nai ya. Angkon na manjago aurat do, angkon na tartutup do pusat on. Sonjia batasan aurat di halak lai angkon na ijago, songon i juo ma inang adaboru, sonjia batasan aurat di adaboru tetap angkon na ijago. Harana ning Nabita nangkin, at-tawafu kas-shalah, tawaf i sarupo dohot solat, illa annallaha abaha fihi nutq. Melainkan di ketika tawaf ini Allah bolehkan berkata-kata. Faman nataqa, ning Nabita, siapa yang berkata-kata, fa alaihi bi khair, harus berkata-kata yang baik-baik. Tola do ayah umak mangecek ketika tawaf on. Tai kecek nai gari na denggan ma. Contohna, nga binoto manguas di dabo inang na tawaf i. Mangobar nai tu boleh nanti mangobar. Minum jolo inang, minum. Inda jadi masalah. Ulang kecek sere. Mata musa mungkin si bayi Madinah. Ma piga da kita, piga kilo ita musa kurma ajwa. Ulang kecek inang. Jadi, on ma angkon na ita jago. Kemudian, na selanjutnya, selain wajib dalam keadaan berwudu na tawaf on, maka ketika tawaf, kita harus sempurna tujuh putaran, tidak boleh lebih kalau disengaja, tapi kalau tidak disengaja, boleh-boleh saja. Dan tidak boleh kurang. Urang inang onom dibaen inda tola. Lobi pe inda tola, tai pala diawali dohot keraguan na lobi on, tola hukum. Dia ma contohnya anggo urang tong, ma onom, onom dope. Sai ma nunga di mana lo jam. Kita sudah percaya, coba kita mulak tu hotel. Modom iba, inda sah inang, anggo na onom dope. Lobi pe inda sah, ma pitu antong. Ada ulis tetap hidup tu lalu, tatambai sada nai. Pas lapan, inda tola juo. Tai apabila diawali dohot keraguan, ma onom man sanga pitu. Onom man sanga pitu. Jadi tabotina kembali tu hadis ni Nabinta nangkinan. Tawaf on ning Nabinta sarupo dohot sumbayang. Mula ragu i tarokat sumbayang, tarokat patoluna pun sanga paopatna. Buat nomor tolu ning Nabinta, buat na menekna. Maka tawaf pun demikian. Onom man sanga pitu, buat nomor onom inang, buat onom. Ternyata kenyataanna ma pitu putaran do tawaf on. Berarti salose na ro nia jumlahna sude na lapan. Apakah sah? Boleh. Karena diawali oleh keraguan. Ini yang perlu kita perhatikan. Kemudian, yang selanjutnya ketika tawaf, kita mengangkat tangan ke Ka'bah yang diistilahkan dalam agama golarna istilam. Na jolo Nabinta, ketika setiap memulai tawaf, Nabi mencium Hajarul Aswad. Untuk saat on, inda bisa ita nian mancium Hajarul Aswad satiop putaran. Maka songon i do ma carana, isyarat sajo do ma inang on ma so iangkat tangan tu Ka'bah, selurusan dengan Hajarul Aswad, kita baca kalimat Bismillahi, Allahu Akbar, baru kita cium. Bismillahi, Allahu Akbar, cium. Bismillahi, Allahu Akbar, cium. Carana inang songon i do ma, angkat jolo tangan, baca Bismillahi, Allahu Akbar, baru cium. Adong do tongkin nai na itaida di partawafanan, na marbalik songon dia na itabaen on. Maua? Bismillahi, Allahu Akbar. Icium i jolo pajolo, baru Bismillah, Allahu Akbar. On kisbai do. Inda, istilam on inang. Marbeda do istilam dohot kisbai. Kisbai, inda. Biasa. Jadi, iangkat jolo tangan inang, Bismillah, Allahu Akbar, baru dicium. Kemudian, na porlu ita parhatian, tongkin nai ketika praktek abi paibot ulang, ayam. Na istilam on, anggo na so pas dope ho digini, selurusan dohot Hajarul Aswad, nangkon ko dohot angkat tangan. Adong do halak on, antong baen ni dia angkat tangan di joloan, dohot dia angkat tangan di balakangan. Sementara ia inda dia dope, inda rukun yamani dope ia, inda bisa. Songon dia do, angkon na pas do ia. Pala memang ustad na mangkat tangan i jolo, baen na pas dia, painte giliran bina. Inda tole ite ison marsosak-sosak. Santai songon i marpala, mardalan palan-palan. Ulang buse tong kita inang maradian, inda tole ita maradian dison. Alana anggo sompat do kita maradian, macet do inang tu balakang. Makana sambil mardalan songon i palan-palan, diangkat tangan, bismillahi, Allahu Akbar, baru dikecup i. Tolu kali sunnah. Kemudian, di saat na tawaf on inang, songon dia nangkin do sampeon i, bacaan tawaf nai nangkon siapil-apil. Aha do didokon di ustad nai i joloan, ima songon i paiut inang. Au da bo amang, nunga tobang on tong ngana aru binege be. I balakang buse do ba ia be ustad i tempatku. Songon dia do ma au on, baen inang zikir sanga aha. Intina da bo inang, so ibaen ulamanta na i bagasan ni kitab panduan i bo, doa-doa setiap putaran pertama, paduana, patoluna, sampe papituna, so lang sip do ita inang di tawaf on. Intina na tawaf on mardoa do. Aha sajo jadi pangidoan, bo inang pangido ma disi. Pala do misalna di putaran pertama, doa untuk diri sendiri, putaran paduana doa untuk orang tua, patoluna tu anak dohot pahompu, paopatna tu kaum muslimin, baen ma inang saroamu disi. Intina mardoa, ulang mangecek. Kecuali nangkin na pentingan tong buat mangido aek sagala macam, i silakan. Janggo kecek, maksud dia ma mardalan ma sabiti. Sadia ma penghasilanna, inda porlu inang ita kecek disi. Kemudian, na selanjutna, na porlu ita parhation inang. On ma na dodok on inang. Manset on. Na dodasan da bo on inang, mula inda ibaen mansetna, inda ibaen ison bo inang. Iangkat tangan, turun do baju on da bo. Apalagi baju-baju model sonon bo na loncir ia, turun do tu toru, nida ma on bo. Percuma inang, inda sah tawaf tai. Inda sah tawaf dibaen, aha do guna ni tawaf iba? Loja do inang tu pitu putaran disi ro odokmu, sementara ngana ili Tuhan, ngana ili Tuhan pahalona. Aha do guna ni? Makana itabusan inang. Te au ma tobang-tobang ma, bope na tobang-tobang, baen jo inang, so bujing ko di kambang. Kemudian, on inang, na adong do adat tong i tawaf on na iajarkon ni Rasulullah antara ni rukun yamani ma ia, on ma tu Hajarul Aswad. Na rap ita boto do tong on. Ita mandokonna doa sapu jahat i. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. On ma ia na adong doana, anggo salain nai inang, baen ma doa sendiri-sendiri. Inda jadi masalah. Maka on ma na berkaitan tentang tawaf sekilas. Na bisa disampaikan. Kemudian, selanjutnya, dung salose ita naron inang tawaf, ma salose pitu putaran. Marangkat ma ita inang tu sada tempat, on ma na adong di belakang Maqam Ibrahim, dengan tujuan untuk melaksanakan sholat sunat tawaf golarna. Sholat sunat tawaf on. Nangkon paksaon inang tongkin nai, angkon na i balakang Maqam Ibrahim. Ra do non beng padat ni alak i isi inang, na botoan ni tong ustad nai. Beng padat na isi, nangkan marsarak ma non jamaah on anggo ipaksaon i tempat i, ioban ustad nai inang tu balakang ni Hijir Ismail. Paiut ma inang, na tola do i dia sajo pe jadi asal les i lingkungan ni Ka'bah on, maka boleh melaksanakan sholat sunat tawaf. Inda angkon na i balakang ni Maqam Ibrahim sajo. Karena untuk membawa rombongan sabahat 40 alak, memang na susah i di balakang Maqam Ibrahim. Kecuali naron manyogot iba jam 10 ke, ayo dong belum tempat i. Atau cepat kita berangkat tu Ka'bah jam 9 borngin, jam 10 ma salose ita tawaf, inda pe ro alak na rami, bisa be ita isi sumbayang sunat. Te anggo ma jam 11, ma jam 12, na payah ma inang, maka ipaiut ma sude ustad nai melaksanakan sholat sunat tawaf, i jia na ituntun nia tempat. Kemudian, dung salose ita melaksanakan sholat sunat tawaf, kita disunnahkan mardoa inang. Sebelum minum air Zamzam, ison ma da pala adong pesan di keluarganta inang, pala adong nangkin na itulis nia, maka ison ma inang buka. Harana ison tarlapangon waktu. Ustad i pe paham de, anggo dong satonga jom naron nenen de waktu de isi inang na mardoa. Harana deba ntong tangisna do inang na bahat. Doana ma na sadia tarucapkon. I buse ma da mulai na ada buruon aya. Mairi ita tu aya. Au na hebat na ida na momo na contoh ni on arrayo. Digina. Au na goya kurang kuma uma tangis arrayo. Jabat dao ma markumpul iba na marsudaro i sodon mo, masuk ma inang-inang i ngon pintua. Itopotkon i ma kakak nai, ah, ninna pe pe ndang adong inang kata-katana, inda pe ndang adong mangido maaf, tangis do i pajolo. Maka on ma biasona mula adaboru mardoa, maua, bahatan tangisna do dibanding doana. Maka on ma sude ustad i waktu kira-kira satonga jom disi padingonon untuk mardoa, ungkapkon ma inang sanga aha pe sandi sudara on. Ulang na so ungkapkon, jabat mandung itarimo ho inang on kampungta on, inda ibacaon ho i saluhut, maka utang do inang di ita. Batas ulang tarimo on kampung on. Au ba, anggo na adong do tulisanna, au tong na so aru uida do be mambaca be. Memang uduahkon ma tongkin nai, nangkon be tulis be, uduahkon ma. Batasan do soni ina, daripada adong hita tanggung jawab mambaca i sada-sada. Nah, nung salose ita son arana tarmasuk ma on salah satu tempat na mustajab untuk mardoa adalah setelah selesai melaksanakan tawaf. On ma so ianjurkon kita ison mardoa. Nung salose mardoa, baru ioban ustad on ma on kita minum air zamzam. Minum air zamzam. Minum air zamzam on ina, adong do on adab-adabna na porlu ita pareso. Na pertama, adat ni minum air zamzam on, adong do i tongkin nai, itong nai, itulis nai si inang, pake bahasa Arab, pake bahasa Urdu, pake bahasa Inggris, di bahasa Indonesia ni berarti inda dong saparningotanku. Aha ma itulis nai si inang? Na pertama, minum air zamzam on adabna mambaca bismillah. Kemudian menghadap kiblat ina. Arana, pambuotan ni air zamzam on mambalakangi kiblat do iba inang mambuot on. Isi do inang Ka'bah, bo ison do pambuotan ni air zamzam on, ibuat sonon do. Deba be muasna langsung diinum ia mambalakangi Ka'bah. Maka hati-hati inang, dung sadia muas, jago do adabna inang. So marhasiat air zamzam on. Kemudian membaca bismillah menghadap Ka'bah, kemudian air zamzam on inang salah satu sunnahna. Walaupun adong non sebahagian na mempertentangkon hadis on, te hadis on sebenarna hadis sahih, bahwa sunnat hukumna ita minum air zamzam on dalam keadaan berdiri. Karena Nabi selalu meminum air zamzam khususnya dalam keadaan berdiri untuk menandakan keagungan air zamzam. Aha do lama inang so aek on do dianjurkon kita paling tidak jongkok, tunggang. Anggo bisa gari juguk maminum on, arana adong inang ison zat na so tarsaring na adong di tubuhta on. Inda tarsaring. Anggo jongjong do ita maminumna manjadi batu arang do on inang tongkin nai. Zat-zat na adong di bagasan na i. Maka air zamzam inda dong inang isina so pade. Jongjong pe ita inang, les inda kan manjadi panyakit ia, inda manjadi batu arang ia. On ma so jongjong Nabinta najolo minum air zamzam. Kemudian, na minum air zamzam on inang, adong do doana dison di kitab on. Te anggo au pribadi do nangkon baca. Anggo au pribadi da. Aso, ning Nabinta tong air zamzam on, ma'u zamzam lima syuriba lahu. Aha sajo jadi doa inang na minum air zamzam on, nangkan mukobul. Pangidoan na inang di buku i na utikan de. Allahummarzuqni ilman nafi'an, baen jau ilmu na bermanfaat, rasoki na bahat, baen on manjadi ubat. Na tuluan ma inang on pangidoanta, doa ni dong di buku i bo. Sementara air zamzam on nangkin ma idokon Nabinta, maua, adalah obat, aha sajo jadi na ita pangido, maka dia akan manjadi mukobul. Bahat ni pangidoanmu inang. Aha do pangidoanmu Tuhan? Isi nga adong inang idokon na isi gatal-gatal, baen ma Tuhanku air zamzam on ubati gatal-gatalku. O Tuhanku, au na biasona sakali sapoken do garoon, baen ma dohot Tuhanku, ulang be garo-garoon be, dung mulak tu kampung, dung mulak na umur on. Aha sajo jadi inang baen. On ma hasiat ni air zamzam on. Dan setelah selesai ita minum air zamzam, marangkat ma ita inang, on ma golarna di tempat sa'i. Biasana diakhiri proses tawaf on dengan sesi foto bersama. Margambar ma ita sama-sama inang disi sebagai kenang-kenangan si ingotonta tongkin nai dung mulak hita tu kampung on. Kemudian baru marangkat ma ita tu tempat sa'i inang. Di tempat sa'i on inda na dong inang karejo melainkan berjalan berlari-lari kecil dari Bukit Sofa sampai ke Bukit Marwah, bolak-balik sebanyak tujuh kali. Dan diawali dengan berniat di Bukit Sofa, kita menghadap Ka'bah, kita baca niat, sonjia na dianjurkon na adong di bagasan ni kitab i inang, abda'u bima bada'allah, innas Sofa wal Marwata min sya'airillah, dan sampai akhir, nanti akan dibimbing oleh ustaz yang bersangkutan. Kemudian kita mulai dari Bukit Sofa, dan sa'i ini sekali lagi jangan kita lupa, sa'i tidak wajib dalam keadaan berwudu. Setelah selesai oleh sunat-sunat tawaf, kemudian kita mau buang angin, mohon maaf, ya silahkan buang angin, tidak lagi ada masalah. Tolak ya. Kemudian, na salanjutna. Ketika sa'i on diawali dari Bukit Sofa berakhir di Bukit Marwah. Itunganna inang na utikan de, inang pejabat itung-itung tongkinna pake tasbih. Mula ngon Bukit Sofa tu Bukit Marwah itungan ganjil. I sajo ma so dipaingot-ingot. Mula ngon Sofa tu Marwah itungan ganjil. Ngon Marwah tu Sofa itungan gonop. I ma itungan ni inang. Maka marakhir ma tongkin nai di Bukit Marwah, pitu putaran. Jadi na pitu putaran on, adong tongkin nai inang, golarna pilar hijau. Lampu na rata adong i ginjang inang, ison disunnahkon kon hita berlari-lari kecil. Adong do on mandokonna, apakah berlari-lari kecil ini hanya untuk laki-laki atau boleh perempuan? Anggo inang na hita parsajari, dot do mu adaboru. Alana na manjadi sejarah ni on na jolo adaboru do on. On ma ise, umak ni Nabi Ismail alaihissalam. Aso do langa na otik on ma ia na lampu hijau. Aso inda sampe tu ujunganna lampu hijau. Alana na jolo da bo inang Bukit Sofa i na godangan i. Bukit Marwah i pe na godangan i. Na datar na jolo na bisa umak ni Nabi Ismail alaihissalam marlojong-lojong i dataran, na i toru ni lampu on ma ia. I ma soal ni i ma inang marlojong-lojong kita. Na berakhir ma tongkin nai di Bukit Marwah. On ma rukun umroh nomor tolu. Selanjutnya nung salose hita na sa'i on, rukun umroh nomor opat do ma na terakhir. Aha ma inang golarna tahallul. Aha di tahallul on artina penghalalan. Ison ma golarna manggunting obu, inda angkon na cukur. Inda angkon na cukur. Abi golar leon inang na lebih afdol na cukur memang. Cukur abis. Jang adaboru ulang ko mudut do tadi nang cukur. Nah, jadi ison golarna tahallul on penghalalan, manghalalkon na iharamkon di saat kita mangambil miqat i nangkin di Masjid Bir Ali, ison ma saatna. Na tahallul on hati-hati, ada beberapa hal yang harus kita perhatikan. Na pertama inang, ketika tahallul usahakan tidak membuat kotor Masjidil Haram. Adong do manombo walaupun dung tahallul ia obuk nai berserakan, so dibaen i disi. Ulang inang, ita na hot maribadah di tan manjalaki pahalo. Ulang tongkin nai ita mulak on Masjidil Haram mangoban dosa. Gara-gara ni aha ikotori ho inang Masjidil Haram. Sada. Kemudian na paduana, ketika tahallul inang, nangkon dapat ibuka obuk on, nangkon dapat ibuka jilbab on tu ginjang. Nangkon dapat itarik. Gunting nai ma so dipamasuk tu bagasan inang. Adong do alak on patida-tidaon aurat dope di Masjidil Haram. Alak na maribadah disi, tempat na mulia muse. Disi ibuka ia dope, patidaon ia dope. Inda porlu inang. Gunting nai ma so dipamasuk tu bagasan. Tai apabila nga se binoto inang, adong na gantung. Nga binoto adong headset bage tongkin nai i suping i, ela jolo pajolo. Arana do das do on manombo laos manggunting, na targunting sude do headset on, rap magota. Maka on harus kita perhatikan. Nung salose inang na tahallul on, bagi ita anak lain, bagi ita anak lain. Bagaimana seharusnya yang beribadah? Apakah igunting jolo di tempat on sekedarna, baru nung tolap tongkin nai tu hotel marbotak i toru ni hotel on, atau langsung do tu tempat parbotakan? Anggo saranku Bapak, na lebih denggan gunting ma jolo soni mambuat keguguran nai di tempat on. Arana manombo ra do lupa. Beng na isangka dung tolap dapot tu sadun boni da alak mangan es krim, dot-dot-dotan deba mangan es krim. Inda pe binoto na so salose dope rukun umroh niba nomor opat, sahinggo batal lalu. Jadi gunting ma jolo di sadun, seminimal-minimal na tiga helai, baru sebelum mulak nanti tu kamar, baru ibotak jolo obuk on ibotak. Maka i ma anjuranna di ita khususna kaum anak lain. Maka salose ma na margolar rukun umroh. On ma ia na porlu inang ita kuasai na ibadah umroh on. Kemudian tongkin nai sude mengenai tata cara dan bacaan, maka itu akan dibimbing oleh Ustaz Mutawi yang ditugaskan oleh PT Andalusi. Tongkin nai na adong di kota Makkah dan Madinah Al-Munawwarah. Sebagai pembukaan sebelum nanti kita lanjutkan, mungkin on ma na bisa usampaion. Apabila ada kekurangan, abanganda di sini Haji Irwan Sahmudi bisa menambahkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.